Бур лун, дона йӧз, талун миян выль выпуск «Сёрни» программа, и талун ми Вомын сиктын, и кутам сёрнитны Анжеликакӧд. Анжелика, висьталӧй ас йылысьыд, коді ті, мыйӧн занимайтчанныд, кӧні ті рӧдитчинныд, кымын тіянлы ар? Менӧ шуӧны Щербакова Анжелика Николаевна, меным 20 арӧс, ме овла и рӧдитчи Вомын сиктын, ме ӧні уджала депутатӧн и вежа отпуск садикын. Младшӧй воспитательӧн уджала. А мыйла ті тані Вомынын оланныд, мыйла карӧ он мунӧй? Но ме тані рӧдитчи, мен тані лӧсьыд овныс, комфортнӧ, ставныскӧд тӧдса, свежӧй воздух. Но тіянлы 20 арӧс, и, но вот ті ассьыныд олӧмтӧ 20 во бӧрын тшӧтш кӧсъянныд тані олны, или тіян просто сэтшӧм вот пока настроение тані олыштны? Но олӧмыс колӧ вӧсяс, ковмас мунны карӧ овны. Но пока татӧні. Пока эм удж, тані пока ола. А мыйла ті воспитательницаӧн мунінныд уджавны? Ну, потому что ме велӧдча воспитатель вылӧ педколледжын. А мыйла сэтчӧ мунінныд велӧдчыны? Мен вӧлі интереснӧ мунны сэтчӧ велӧдчынысӧ. А тіян мам-батьыд кодӧн уджалӧны? Мамӧй гортын, домохозяйка. Дедӧй гортын жӧ. А ті мамаыдкӧд да дедыдкӧд оланныд? Да. Интереснӧ. Тіян кымынкӧ поколение ӧтлаын олӧны. Да. А ті ассьыныд олӧмтӧ 10 во бӧрын кыдзи представляйтанныд, мый йылысь бы ті кӧсйинныд мечтайтны, и вообще кутшӧм бы вот тіян идеальнӧй олӧм вӧлі 10 во бӧрын? Но уджавны, челядь, верӧс. А, но вот ті висьталінныд, мый тіян тані тӧлнас весиг ёртъясыд, да, абуӧсь? Но кодъяс велӧдчӧны, например, школаын, найӧс татӧні эмӧсь, велӧдчӧны, гуляйтӧны. А сэтчӧ ёнасӧ некод абу. Кыдзи ті шойччанныд? Кыдзи шойчча? Да. Ну, гуляйта туй кузя. Кыдзи, сэтшӧм менам шойччӧмӧй. Но тӧданныд, просто вот медым бура уджавны, колӧ прям расслабляйтчыны, медым тэнад вӧлі перезагрузка, а тіян овлӧ татшӧмыс, вот кыдзи ті перезагружайтчанныд, расслабляйтчаланныд? Но миян клуб восьлывлӧ. Но. Дискотека овлывлӧ. Ті ветлӧданныд дискотека вылӧ? Да. Йӧктанныд? Ну, да. Кутшӧм тіян медся радейтан артистъяс? Музыкантъяс? Вообще, Владимир Трошев. Если сійӧ тані, сійӧ не значит, мый колӧ сійӧс висьтавны. Первой мортыс, коді юрӧ пырис. Но уна артист, любимӧйыс. Кутшӧм ещӧ? Унджыкыс сэтшӧм, попса, ме кывза. Кутшӧм? Ну, Артик и Асти, например. Кутшӧм песня радейтанныд? «Повело», например. О, а ті сьывлывланныд? Клубын или вообще? Вообще. Ну, да. Кутшӧм сьыланкыв? Да, разнӧйсӧ. А вот ті вот кодыр ичӧт дырйиыд, ті мый радейтінныд вот сьыланытӧ? Ичӧт дырйи? Да. Уна тор. Например? Например, град дорын уджавны. Град вылын радейтана тор? Да. А. А кутшӧм челядьдырйиыс сійӧ удж вермас, радейтана удж? Не, ме ог удж йылысь, просто, ну, типа, тӧданныд, рисуйтчыны или сьывны, или, типа, куклаяс, может, вӧчны, ну, ме ог тӧд, ну, любӧй тор. Ті зэв тешкодь морт. Град вылын радейтана удж. Ага, так, водзӧ. Ну, тогда сійӧ ӧні радейтана уджыс. Град вылын? Да, да, лучше град вылын уджавны, чем. Не-не, ме вообще ог удж йылысь. Просто мый ті радейтанныд. Но рисуйтчыны, выступайтны клубын вӧлі радейта тоже. Кодӧн? Кодӧн, да, уна торйӧн. Разнӧй рольяс вӧліны. Например? Да, соваыс и кодӧс только эз вӧв. А мый йылысь ті мечтайтанныд ичӧт дырйиыд? Ичӧт дырйиыс, наверно, быдмыны ӧдйӧджыка. А кодӧн кӧсйинныд лоны? Наверно, ставнас. И эсійӧн, и эсійӧн окота вӧлі лоны. Но вот мый прям тіянӧс пипец кыдзи зажигайтіс, вот ті вот представляйтанныд, типа, о, вот ме лоа сійӧ мортнас, и прям тіян тӧдан пӧсь пытшкад вӧлі, тіян прям синмыд ӧзйис, тіян вӧлі сэтшӧмыс? Ой, вообще эз вӧв. Мыйла? Ог тӧд. Но вот ті куланныд, да, и мый бы ті кӧсйинныд, медым тіян йылысь сёрнитісны? Бурторсӧ, мед этія, вӧчны унджыктор, бурторсӧ. Кутшӧм? Ну, например, для села мыйкӧ. Мый? Туй. Туй кӧсъянныд вӧчны? Но как депутат. А кыдзи ті кӧсъянныд сійӧс вӧчны? Ті мунанныд зэв ылӧ. Да. Ну, как бы туй вӧчны сійӧ абу ёна ылӧ. Ну, как депутат народный бюджетын. Мый ті вӧчанныд сы вылӧ ӧні? Тоже туй. Кутшӧм? Ну вот миян прӧйдитліс туйыс кутшӧмкӧ сиктӧ миян улысас. И вӧчӧны. Асьныд вӧчинныд? Нет. Район. Или, может, я висьтала, это ме ог тӧд точно, ме висьтала. А ті асьныд сійӧ проектсӧ гижинныд или мый? Нет, глава. Но ті тшӧтш кӧсъянныд гижны сэтшӧм проектъяс, медым туй вӧчны? Да. Но главаяс. А мый ещӧ кӧсъянныд вӧчны? Но ме ог тӧд, кутшӧмкӧ унджык-бурджыктор. Например? Ну, например, клуб этія. Строитны? Нет, не строитны, вот миян клубӧ кӧсйӧны петны, вот сійӧ. Но ме ог тӧд. Но унатор. Мыйкӧ вӧчны. Нет, просто тӧдан, тайӧ важнӧ проговаривайтны, гӧгӧрвоны, сы вӧсна мый пока ті онӧ тані то юра думыштӧй, то тіян оз ло инструментъяс, ті онӧ кутӧй гӧгӧрвоны вообще, кыдзи тайӧс вӧчны, а тіянлы колӧ висьтавны просто мый, и сійӧс уже позьӧ, ну, медым мыйкӧ вӧчны, первой колӧ представитны. А уже бӧрас мыйкӧ вӧчны. Типа ті онӧ, ну, ті верманныд просто бесцельнӧя унатор вӧчны, и сійӧ некутшӧм результат тіянлы оз вай. Просто существовать в этой жизни. А мыйла существовать? Ті жӧ верманныд овны полнӧй жизнью и класснӧй, и реально вӧчавны уна буртор. Но медым сійӧс вӧчны, тіянлы первой колӧ проговоритны, тіянлы колӧ представитны, визуализируйтны, мечтайтны, мый ті вӧчанныд, гӧгӧрвоанныд. Поэтому ме тіянлы шуала, и тайӧ важнӧй вопрос тіянлы, мый ті кӧсъянныд вӧчны вомӧн. И тіян лоас, кодыр ті кутанныд висьтавны мыйкӧ, мый тіянӧс кутас зажигайтны, да, рочӧн кӧ шуны, то тіян лоас сы вылӧ энергия. Медым силаыд вӧлі, тіянлы колӧ, медым прям тіянӧс драйвит, тӧданныд. Медым сійӧ, а просто ачыс даже вот сійӧ желаниеыс, медым тіянлы сетіс энергия ивын. Вот. Гӧгӧрвоанныд. А мый ті вот ӧні депутатӧн, мый ті уже буртортӧ вӧчинныд вомыныдлы? Но миян вӧчисны туйяс. Нет, ті. Не кодкӧ, а вот ті мый вӧчинныд. А тэ мый вӧчин, вот тэ, Анжелика, мый тэ вӧчин? Но лично ме. Да. Чукӧрталім подписьяс, деньгаяс. Мед сійӧ миянлы туйсӧ вӧчасны. Сэсся уже остальнӧйыс абу миян дело. А тэ тані, артмӧ, школаад велӧдчин 11 классӧдз, да? Да. Сэсся мунін карӧ заочнӧя велӧдчыны? Да. А мыйла эн очнӧя мун? Но потому что колӧ отсавны гортсаыслы. Мыйӧн? По хозяйству. А мый, найӧ оз тэтӧг справитчыны? Найӧ оз. Мыйла? Но дедӧй пӧрысь нин. Мамӧй абу жӧ нин. Сейчас ме тэныд, Анжелика, ме тэныд висьтала ӧтитор. Может быть, сійӧ лоас неприятнӧй, но ме чайта, мый тайӧ тэныд колӧ висьтавны. Ну, может быть, висьталас нин кодкӧ. Вермас лоны. Миян пара лун сайын вӧлі интервью психолог-расстановщик Татьяна Калининакӧд. Вообще, сійӧ супер класснӧй, зэв уна тор тӧдӧ, и сійӧ висьталіс татшӧм мӧвп. Кодыр ми заводитам отсавны миян мам-батьлы, баб-дедлы, и кодыр заводитам, ну, как бы, ёна налы мыйкӧ отсавны, и то ми, рочӧн шуа, перестаём проживать нашу жизнь, и таким образом ми как будто бы к роду поворачиваемся, ну, миянлы колӧ, медым найӧ миян сайын вӧлісны, гӧгӧрвоан. А миянлы колӧ асланым, ну, как бы, бергӧдчыны и ассьыд олӧмтӧ олны. Как бы тайӧ сьӧкыд, плохая стратегия, но ме чайта, мый тайӧ, ме тэнӧ зэв ёна гӧгӧрвоа, честно, Анжелика, шуа. Сы вӧсна мый ме тшӧтш сиктын олі, и миянӧс велӧдісны лоны хорошими девочками, медым ми отсасимӧ, и миянӧс эз велӧдны лоны счастливыми, Миянлы сьӧкыд проживать свою жизнь, потому что ми огӧ получайтӧ одобрение от наших окружающих, потому что найӧ вермасны шуны, мый ми какие-то уже не такие, и мый, типа, быть плохой девочкой — сійӧ плохо, сійӧ неодобрительно, но плохие девочки проживают свою жизнь. И миянӧс пыр, миянӧс наказывайтісны, и ми пыр зэв ёна кӧсйим получить одобрение от наших родителей, от кого-то взрослых, и ми зэв ёна кӧсйим заслужить эту любовь. Мыйлакӧ ми думайтімӧ, мый любовь нужно заслуживать. И ми сійӧс заслуживайтімӧ тем, что вӧчалім какие-то хорошие поступки, или мыйкӧ буртор мам-батьлы, и найӧ миянлы сэки шуисны: «О, кутшӧм тэ молодец». И ми чайтім, мый тайӧ, вот тайӧ любовь. А ми вообще заслуживайтам любовь просто по праву нашего рождения. Вот ми рӧдитчим, всё, ми уже заслуживайтам любовь. Миянлы зэв сьӧкыд думайтны, мый ми класснӧйӧсь, и мый миян ставыс муса, мича, мый ми вообще супер класснӧй морт, мый миян класснӧй гӧлӧс, мый миян класснӧй чужӧм, мый ми вообще в целом проживайтам классную жизнь. Миянлы сьӧкыд тайӧс думайтны, сы вӧсна мый ми пыр асланым пытшкын корсям какие-то изъяны, гӧгӧрвоан. А сійӧ на самом деле большая работа над собой, медым думайтны, мый с тобой всё в порядке, мый со мной всё окей, ме супер классный. Вот прям зеркало дорад султан и думайтны: «Это что за вообще богиня стоит передо мной?» И висьтавны аслыдлы комплиментъяс. И асьтӧ по-настоящему медся ёна любитны. Тӧдан, Анжелика, тэ ведь, тэ супер классный, тэ кужан серавны, и тэ гажа морт. Тэ тӧдан, мый состояние лёгкости и весёлости сійӧ очень, ну, абу ставныслӧн, гӧгӧрвоан, Анжелика. А тэнад вот эм сійӧ пытшкӧсад, и тэ точно верман, ну, неважно, и дед, и мам Анжеликалӧн, лэдзӧй сійӧс, ёкарный бабай. Лэдзӧй, мед сійӧ ассьыс олӧмсӧ олас, тэ точно сытӧг справитчанныд. Тӧдан, найӧ ведь тэнӧ эз рӧдитны, медым тэ налысь олӧмсӧ олін. Найӧ тэнӧ рӧдитісны, тэ локтін тайӧ мирас, и, да, простят меня многие, но менам, ме тоже мам, менам эм кага. И ме чайта, мый сійӧ вообще меным не должен, вообще. И ватӧд тшӧтш меным не должен вайны, кодыр ме кута кулны. Ну, кута кулны, и как бы, ну, кула и всё. Гӧгӧрвоан. Ну, типа, значит, моё время пришло. Менам кага висьталас кӧ меным, просто шуас кӧ: «Мам, аттьӧ, мый тэ менӧ рӧдитін», тайӧ вообще менам лоас медся ыджыд награда, кодӧс сійӧ меным висьталас. И ме чайта, мый тайӧ очень правильная позиция. И вообще став мам-бать, найӧ просто вот кодыр, найӧ лоасны радӧсь, если тэ лоан шуда мортӧн, если тэ просто лоан счастливӧйӧн. И найӧ сыысь, найӧ асьныс лоасны шудаӧсь сыысь. А если кӧ найӧ кутасны видзӧдны, кыдзи тэ просто мыйкӧ налы отсалан, и он асьсӧ олӧмтӧ ол, то ме думайта, мый налы не окей и не очень. А если налы от этого, блин, счастливо, то накӧд не очень всё в порядке с головой. И тані оз ков даже доказывайтны налы мыйкӧ. Просто босьтін и проживаешь свою жизнь. И если кӧ найӧ мыйкӧ тэныд кутасны висьтавны, то как бы просто главное, самое главное, медым тэныд вӧлі окей. Если тэ, тӧдан, кыдзи менам психологӧй висьталӧ. Вот, кодыр ме неудобнӧй, например, или некомфортнӧй, или ме испытывайта чувство вины, ну, то есть прям, типа, меным, ну, тӧдан, кошки скребут, то пуксян кресло вылӧ, тадзи-то кутчысян, пукалан и висьталан аслыдлы: «Я сижу и выдерживаю своё чувство вины». И прям пукалан, и сійӧс аслыдлы висьталан, висьталан, висьталан до тех пор, пока тэнӧ не отпустит. И вот сідзи быд раз. А чувство вины миян вообще, сійӧ, тӧдан, наше вообще всё. Сійӧ кутас миян продолжительное время пыр лоны миянкӧд, сы вӧсна быдмим сідзи, гӧгӧрвоан. Ми быдмим, ми ставным травмированнӧйӧсь. И миян мам-батьным, и ми, и баб-дедным. Найӧ эз овны, найӧ унджыкӧныс, но сэтшӧм кадыс вӧлі, найӧ выживайтісны, коліс просто выжить. Тӧдан, вӧлі задача. А миян задача — жить. Потому что миян ставыс ӧні эм, и магазинад уна торйыс эм. Типа миян мирыс сійӧ изобильнӧй. И ме тэнсьыд неспроста юала мечтаяс йылысь. И вот ӧні вообще уберит, представит, мый тэнад абу тайӧ олӧмыс, кодӧн тэ олан. Тэнад абу скӧтыд или градъясыд, вообще, тэнад нинӧм абу. Вот тэ пукалан, и тэнад эм возможность заводитны выль олӧм. Просто вот тасянь. И вот эн думайт, просто эн включайт мозг. Ми просто тэкӧд сёрнитам, просто сёрнитам. Просто представит, вот кыдзи бы тэ кӧсйин, кутшӧм тэнад бы вӧлі олӧм, вот медся классный. На данный момент прямо это я. Сэтшӧм мечтаясыс абуӧсь. Мечта просто одз овны. Кӧсъян висьтала, давай медым тэнад вӧлі пространство, ме тэныд верма висьталны, например, мый йылысь ме мечтайта. Вот во бӧрын. Кӧсъян? Ну, или давайте. Вот во бӧрын. Кутшӧм ме ассьым олӧмӧс, например, представляйта. Ме представляйта, мый ме уже стрӧиті медиакомпанию, в которой миян ыджыд команда, ми вӧчам быдсяма проектъяс, ме ола Москва шӧрын, менам делегированы все обязанности, сэні няни, домработницы, менам эм некымын помощник, кодъяс отсалӧны меным вообще организовать мою жизнь. Ме уна путешествуйта, быд куим тӧлысь ме ветлӧдла мӧд странаӧ, миян суперуспешный компания, в которой оборота сэні, ну, 100 миллионов, ме кӧсъя, медым оборота вӧлі компания уже через год. И медым ми водзӧ быдмимӧ, и водзӧ стрӧитім, и уже заводитім уджавны, ну, вообще по всей России, не только кутшӧмкӧ каръясын, медым миян вӧлі быдсяма компанияяс разнӧй каръясын, разнӧй регионъясын. И, конечно, ну, типа, ачымӧс кутшӧмӧн ме представляйта, меным прям вообще кажитчӧ, типа, вот, ме висьтала с растрёпанными волосами, но медым супер классно пыр выглядиті, и медым ме босьталі интервьюяс у самых классных людей вообще всей России, всего мира, медым ме свободно сёрниті английскӧй кыв вылын, и медым верми интервьюяс босьтны вообще любӧй мортлысь, кодлысь ме бы кӧсйи. Либо же, если что, медым переводчиккӧд. Ме зэв ёна кӧсъя босьтны интервью Дудьлысь, Собчак, Ивлеевалысь, ну и у прочих таких знаменитостей. Кӧсъя политикъяслысь босьтны, и кӧсъя президенткӧд сёрнитыштны, Владимир Владимирович Путинкӧд. Ме бы кӧсйи сёрнитны с влиятельными людьми, с известными людьми. И самӧй простӧй йӧзкӧд тшӧтш бы кӧсйи сёрнитны. Меным кажитчӧ тайӧ вӧчны, и вообще ме бы просто кӧсйи, медым тайӧ ёна масштабируйтчис, мый ме вӧча. Но ме представляйта, ме тайӧ йылысь просто пока мечтайта. Но ме ставсӧ вӧча медым. То есть меным, например, ме гӧгӧрвоа, менам тайӧ юрын, тайӧ менам мечта. Ме гӧгӧрвоа, мый колӧ вӧчны, медым тайӧ лоис. И ме просто сійӧ инструментъяссӧ ӧні вӧчала. Но медым, типа, ме бы, если просто инструментъяссӧ вӧчи, то нинӧм бы эз артмы, потому что менам пока юрын нету этой визуализации. А ме понимайта, например, типа, вот менам юрын тайӧ эм, и ме сы дорӧ локта. Но медводдзасӧ, конечно, колӧ первой заводитны думайтны, кыдзи тэ, кутшӧм олӧм тэ кӧсъян. Ну, типа, понимайтан, сійӧ абу интересно, существовать неинтересно. Ме ог тӧд, может быть, ме не прав, и кодлыкӧ интересно просто существовать. Но меным кажитчӧ, мый тайӧ не окей. А кыдзи тэ думайтан? Ну да, колӧ мечтайтны. Двигайтны цель дорад. Тэнад прям домашнее задание. Тэныд колӧ велӧдчыны визуализируйтны. Прям ютубын, тайӧ тоже, тӧдан, сэтшӧм, кодыр ми олам кӧнкӧ, миян вермасны лоны сэтшӧм шторкаяс пӧдласьӧны, и ми даже думайтам, мый всё это невозможно, нереально. Ми асьным ачымӧс пӧдлалімӧ, ми пуктім ассьыным юрӧс тюрьмаӧ. И думайтам, мый мӧд ногӧн оз вермы лоны. Тэнад домашнее задание — пырны ютубӧ и наберитны в поисковом запросе «научиться визуализировать», «как научиться мечтать». Тэнад прям колӧ, как бы тайӧ тэнад, понимайтан, мукӧдъясыс просто мечтайтӧны, но нинӧм, ни хрена оз вӧчны, медым сійӧ исполнитчис. А тэнад первой шагыс сійӧ колӧ вообще думыштны, заводитны список желаний, вот сійӧ марафон желаний, ставсӧ, вот тэныд колӧ прямо тэнад домашнее задание заводитны тайӧс вӧчны. А бӧрас уже мӧд шагъяс тэ кутан вӧчны кутшӧмкӧ инструментъяс, медым тайӧ тэнад лоис. Гӧгӧрвоин? Гӧгрӧсва. Вӧчан? Постарайся. И талун. Талун? Конечно. Ну, талун, аски. Талун. Регыд кадӧ. Талун. Ну. Талун вӧчан? Вӧча. Постарайся. Висьтал ассьыд вообще распорядок дня, то вот тэ садьман, мый тэ вӧчан. Кымынӧн садьман? Но кор уджала, например, вот ӧні садьма, муна уджавны, сэсся локта. Кымынӧн садьман? Ну, 6-7, ну, 7-ын. Уджала, сэсся локта, пуся. Кымынӧн локтан? 11. Ага. Ну, а 10-ӧдз бӧрас. Сэсся... Мый пуан? Ну, обед. Кутшӧм? Суп. Кутшӧм? Любӧй суп. Тэ кужан борщ пуны? Ну, да. Представляйтан, кутшӧм тэ, тэныд 20 арӧс, а тэ уже борщ кужан пуны. Меным пӧшти 30, ме ог куж борщ пуны. А тэ кужан. Водзӧ. Сэсся ме пета град вылӧ, но ӧнісӧ чиститчыны, весасьны. И бара на ужин. Сы бӧрти уже прогулка и сон. Ӧтнад гуляйтан? Но кор кыдзи, кор эм кодкӧд гуляйтны, гуляйта кодкӧдкӧ. А тэ пукалан кӧнкӧ ВКонтакте? Да, ВК. А код бӧрся видзӧдан, коді тэнад кумиры? Но унджыкыс зарубежнӧй. Кутшӧм? Сійӧ, но, супермодельяс. Вау. А коді? Но, Кардашьян. Вау. Вот. А кодӧс ещӧ видзӧдан? Но, сійӧ жӧ певецъяс да певицаяс, артистъяс. Кутшӧм? Ариана Гранде. Ну, зарубежнӧйяс. Сейчас ме тэныд ещӧ ӧтитор висьтала. Вот миян быдӧнлӧн разнӧй кумир. Кодлӧнкӧ сійӧ политикъяс, например, кодлӧнкӧ актёръяс, кодлӧнкӧ модельяс и кодлӧнкӧ певицаяс. Вот тайӧ кумирыдлӧн, значит, тэнад эм сыын потенциал. Тэ тшӧтш верман сэтшӧмӧн лоны. Учту. Да. Анжелика, ми тэнӧ мӧдӧдам на домашнее задание. И медым тӧдан, если даже тэ вомӧн нинӧмтор полезнӧйсӧ он вӧч, то нормально, ставыс нормально. Самое важное, аслыдлы вӧчны эту полезную жизнь и лоны супер классной. Может, тэ тӧдан, мый Сыктывкарын эм сэтшӧм курсъяс, кӧні позьӧ локны и велӧдчыны, кыдзи модель ветлӧдлыны, нӧ пасьтӧдасны, краситасны. Ме тэнӧ обязательно аддзы контактын, и ме тэныд скинита ссылка, ветлы, сійӧ очень доступная вещь. Тэ верман тшӧтш лоны, тэ верман почувствуйтны асьтӧ моделью. И сэні вообще не важен рост, вес, возраст, вообще нинӧм не важно. Сэні нывбабаяс, кодъяс уже, ну, 60 налы арӧс весиг эм. И сильно старше даже. Но тэ верман сэтчӧ ветлыны. И ме тэныд только сиа став бурсӧ. Анжелика, тэ, надеюсь, гӧгӧрвоан, мый ставыс тайӧ олӧмас абу просто так, и мый тэ тані ӧні пукалан, и мый ми тэкӧд сёрнитім, тайӧ вообще абу просто сідзи. Тэныд мыйкӧ олӧмыс висьталӧ ме пыр, миян команда пыр, и ме тэныд зэв ыджыд аттьӧ, медводдзасӧ шуа, мый тэ вообще согласитчин, и мый тэ локтін. А быть. Я ж хорошая девочка. Я не говорю нет. И шуны нет, тайӧ тоже очень важный навык. Но в смысле, мый сиктсаяс унаӧн полӧны, камераыс да мый да, а мый тэ, ну, тэ смелая девчонка, тэ локтін и сёрнитін, и, ну, тэ, ми тэкӧд гажӧдчыштім, и тэ супер классная, Анжелика. И ме тэныд сиа только став бурсӧ. Давай кутшӧмкӧ кад бӧрын ме локта, медым сэтчӧ, сійӧ шусьӧ Север Fashion Week, Таня Бобовичлӧн сійӧ модельнӧй агентство. И мед ме локта, и ме кута тэнӧ снимайтны, кыдзи тэ сэні подиумті ветлӧдлін. Хорошо? Сійӧ вообще, сійӧ супер доступно. Сэні налӧн курсъясыс, по-моему, 2,5 или 3 сулалӧ. Ну, короче, сійӧ очень доступная штука. Тэ верман сэтчӧ локны, тэкӧд тӧлысь уджалӧны. И ставсӧ тэныд малюйтӧны, вӧчалӧны, и подиумті ветлӧдлӧны, велӧдчӧны, и йӧктыны велӧдасны, и вообще ставсӧ. Хорошо? Тэнад кык домашнее задание артмӧ. Визуализируйтны, а мӧдыс, и сэні психологъяс уджалӧны, сэні, ну, вообще, сійӧ супер классный курс, а мӧдыс сійӧ запишитчыны сійӧ курс вылас. Обещайтан? Ог ёна. Ме тэнӧ ог лэдз пока обещайтны. Висьтал камераяс вылӧ, мый тэ запишитчан сійӧ курс вылас. Давай, Анжелика, тэ верман. Ну, обещайта. Точно? Да. Хорошо. Он обещайт, ми тэнӧ локтам Вомынӧ, тэ висьталін ставсӧ камераяс вылӧ. Он кӧ мун, ме тайӧ кусоксӧ вырежи, тайӧ быд лун кута поститны. Мый тэ нечестнӧй морт, мый очень плохая девочка, коді висьталіс да, а оз вӧч. Тэ жӧ он кӧсйы лоны плохой девочкой, да? Может, кӧсъя. Супер, супер! Мы добились этого! Аттьӧ, Анжелика, и став бурсӧ.